TV kero tuligiretiga twabeire batatu ende kero kuligereria hata magwanda yamebadilika kwa wenzangu ndani ya studio. Leo tuko liabaliki gose World Press Freedom Day ase okunyura ngabaliki mbosibole kyo babwate eligwikirania emerobere yabo ya kirali tuko asoko saka okolika nakoralia amangana gochia saba na inchi osogochia saba Kenya igwali tukereria begetu ensemo abaliki bali gererie nga kero kende makonki ali bagwetera mangana kiali baikiraniri achievements na ende mirimo yabo iyeleweke waziwazi ekiagera mangana mangi tukumira isiko gali igo umaiga nigo tole abaliki kamili tole tayari gusanga naye umanye igoro ya mangana ito yo minto Brighton karibu sana amaganito karibu sana yes Biasanya majumuri mnasara tigo tena ditukuria lero ni ya World Press Freedom Day itukuria bariki baba abariki amagazeti TV radio bana bebe bisa mangana akwenda kina basa kina ndi bakuyarete lero twaranya no maginita se studio bena miake menga se industry ye what experience majumuri ndo sobere de vamos into comerio otukuoreti aya korenga ne meremo ya journalist go sabali kama na kyonyero Jessica yes but then about to evidence na kiere ende asenjera yo tuzira asenjera ya berti hata mo ino neribaga ara menyekania ni ngotonera asimambia aboniga atukwani neto sioridi tuko asimambia bone karibu sana sinia kwa bode mwanjumuri na aini ngokwanza umwanjumuri na ukwanirie nabo igona kwanirie abaliki ba mintu aseri tukiria lera togochengera ubusuburi bwito asense elietari ane nguru kwa Araka Matara injino muri kwe miaka menge gwetania 30 yes ngode Gusii otumie kana yao ande na akorire ne na akorire ne serikali abo no bono nonde na inde igonde omunyakerogo bwa abaliki be kiombe tokoro nga Kenya Correspondents Association KCA orosage rwa Nyanza nonda se committee eri enene Nairobi nko wakilisha ba rikibonsipi asensemeye ntebe na inde kabiri nga lero nilitukuritiro mogoko ndotagete kuchikurigereria nga amangana ito yobusibori bwito nga kibore mirimo yito nga kitu akorire mboko ngukito gwetera ngakina ende turakore egere tubeke oboko ngubwo bonyare kurigererirwa na bari batakire kurigereria alright manchi murigererie gotore ni nyangongo nigo turu muntu iremeri tokumuroka senior that's how tokoroka abakubwa baito junior simbararo maite burenje like around 7 years now tumedane miagere ngasinze miagenga garakina sobo kwa rende leo ntowe chokolega na senior maite weika toesiko bali batanga ino mutu yaito egere we learn from there ige bito kora bionsi ntobwate bali baito tokwegia yoro mwanchi muligereria karibu sana egere tuchigusanga noyo minto senior Araka arato manyanga orabeldige kigitambe korwa chage tobuliki ngakiaroche ekerakore ngani matukali achagete nabono ngaye tobauti ngaye where is the change yes nabogo ngonya ebeza senior soko jakera kedura boranina ingiyebera litugiria bigete ensemo ekiantu bwate kirechi union njibwate litukuria abo nduna bariki ingigara litukuria kabe kwasema litukuria oli abegetwe karo yanyorekanete nga egasingia bariki bakora bantu bandi mbali kunye ligireri barwanga nebwate engenjo lakini ekaro kuri elia sobwagare ne elia ngaba bariki bakora gasingia sana na ekarorekana nga abaliki bano bakora gasingia ngoja bale barwanirwa ngakinde ngoja bale baburwe bintu kete bakorera emirimo bono UNESCO egateba nga tigato choreri tukorigia abaliki bakorigerera na barabuo emirimo yabo bakora na gotebo bokombu abo yes litukerio liagendereire kurigererirwa na inde osikorigeria sense ngima na bokonywanga ange
chinse mo chonsi bire ronji bwatekera lituko okonyora bangina mbagwate lituko liabo akokonyora bakori mirimo bwate lituko liabo nabona intulero tubwate lito bisa rikabe kwense mirindi na intu torore litugeri ngo tokonya dire senior nokora gukorera ne mejande tubwate twalirende ase todebeno gere go celebrate kilo mwaka na bakonyera mwaka mo giba twalire mejano gete kituguru twalire torena ne kujibosio aki tugosuka kujibosio mwe mono majiboria on this TV akarotore na Araka Matara ni garo munyakero bwekiombegeria ya Kisii ase in full bono ki Kenya Correspondents Association. Ore munyakero wase orogongo rwa Nyanza yasana ande nimeremo okode masi myaka mingi ona what experience senior karodo kagenda ke experience kiao ase myaka ya mana bono bari bagujaga bono na kiora to bono buri kibwarenga bukara kina boniga karodo kombe asini akaronguriye linga kiri twachagete ntu abwate egento tokuruka ngumukia ninyorete karondo murikio mokenkwegera emirimo ye igo naregotebwa nga oikotwa romokia asimirimo ye etukenga gwatumirwe emirimo asegete igo gotokorro enyagwate betu ne chinsa ibere aye gotoko ense ya chinse jitaraika aya nainde egento nkorro ankeri nga ririkare abariki mbasikire mono kubwa rero engenjo bari gusukuru neringa engenjo bari kweira neringa igokonyora omonto kera akira asegete nabo korrango uri no officer ono mne twara kora ase serikali gwachire nyeno mu minister como koria mangana kororo boikorore kananga no officer uri no office entware kuancherua mna rero anyoro omonto abegete gose ne t-shirt akabeka no ne slippers ngane kamera boguritie ngane mere makogenda eri yatakeire ande nabo kwari goserigwa korwa bishi kwagendekera abantu bagukoriye batebe aya aye turi muri kinande tari gasi kwajicha igo njabwate kintu turaruke discipline omuntu gokware kuba disciplined abantu bamanya gusika naende ekero kwana lire kabire yinkwana gotike chingenje cyo nekero gochi koria mangana gose go interview nya no minister gose no muntu romo nene iganje tinga oyo tukukwana ne no officer nandi nabago gotebia mangana ali amanyete araji gokonyense lakini eto kenga yokororeka nengenjo gete igakwe boringa ine ngainda amanye oyo ngokwana nere gose no muri kyo so muntu uchigoira mangana ayo nyonjuri ngenje igo okweru nkwarengo na discipline ya rengo injongo teba singa ki arero nga aba twa soire ko soase professional ya media neita kire tolire chinjira cha maega regulator yeito yera sensema ya serikali Media Council of Kenya nebuga tamachiko munanga kitoge bwenerete kuire kra twachire mirimo na majika yese go tuka ngaye oguna ko nyabuna kirengaki na wa ko ulira nsiri wa koregas bataye tuli moriki korengia nga egente kenenda kwani mono nkeringa okweru nkware ngo tware kwerwa na discipline engenjende ya kabere ngaki yintu ari koira nga goikwa kanuchi besa omaya kogenda gokoregasi asense maya serikali no mayete nga chiala wense zinjiro kero kogenda isiko ogotebwa nga ibuguri anga wendo yokoregasi asigete lakini asengenjo yokweru korukwa na discipline obwate aye gokogenda kwaje na kuburi mai bwaye kuna ku claim jiwese ichia wakanwa lakini ora bora nyora abantu bagote banga tinko enda asigete egera timbwati besa ngolini regali gose tindai wala wanse cyo ibongo nyene gasi yale enkia yalo ja gokonye community tachit ko yakora na engaki yutware go chake mirimo egendo tware go tebu nekinga eira yeito tokonyeria go chiase community yani amate nero to okorere gasi nga kende gionsipi okorage gukune community bobe gose gukune community bia igoro yao okioroke asante senior mbia mono mtatara kuguli egento nkira bugwa kwanire nainde sometimes most of the time go kerora tole
kolengana na kare na bono enjire gasi gokoru twarorita bautiene ne sana whatever allowance chalengo kare you go you do your work then watch or claim later like nowadays na very igobuna kwa ligiri mention but what do you think inkiekoro chike go trigger such things chiacha prior to omontatara rengelo chokolegas are there some ebintu mbiro bikoirera omontora rengelo nganche goika mondo yara ngefea osego ikanyela nchike karo manye kogenda what do you think kero because there must be something nkora ngiye gento kero orera matuka ngiririe nga ambangana yu uchumi akongire okay nabora nyore o murikyo ya sara samenyete taraka na nyumba kera taraka ngibeza ose nabwato bokongwete bona ndo yugo pimanga ngai kigo sinda akora ano bokongbone komenta iguru ndigibeza nje okore gasi ima yo go wakan einere kwenende yabo eyende ogotatwara egento tokurukanga yani okweru kuruna teba if you are not committed talk about driven by that urge ngati go gendo kore gas na umuda utanga after all nitagenda nkore inki it's normal attitude ererende and what are you suggesting gekoro so that you guys see koreke buna ya korekanire amatuka yo maega we come back ebirengere bya nembirianga ase totebe aba batoete mirimo batagete kurigireria into tukuruka welfare yitu na mane ngokoro gasi lakini gokore gasi na ino tagete obe kwengenjo gete urangara gokore gasi bia utari kuralamika utari kuumia maranga abantu babiri bakuburia nga mbali wakanubia ngagosina anonya bagwakanwa ebintu getembire batari konyora muna bono to munga ngogendure gokore gasi asese yikurwana nabora agenda obe inchadi gose osirio bogema ona abantu kukandi bali batebanga ine rinde oyo turigete tago twana nyine insurance that's true na ende abandi baburinga tago twana nya protective gear ne bintu biriyo kobeka bigo tanga amagena tagwaka amanga kiende no ni bisasenyeri yaru tukurwasegete ndi minjoriri wake ebintu mne ibise gotoka bali kwe webe sengia ba ko ba omoyo bakore mirimo nkore ngia mbatige gutware attitude babwate bono etali ngia pesa na sini ambia mono majibere to ndo kwana iguro yeritsko liabariki go se World Press Freedom Day egro tore na sini Araka Matara na to tore kiba akore de mirimo go choja mbaka boniga to de brina na be mirimo ta gerko be kubia kile sini ya to ko enda to kwana iguro ya freedom nero go sibole mboro kwa bariki ikabon ya to kwana to ger freedom kero me the freedom Kenya ya the freedom to geten na possible bon nduna bariki ndo bato possible boito kora ngana nabonda tebenga ego se aya insego teba abongo teba ngana na boko imoka okore gasi yao mnabona asitore ni television station yenya serikali ya rure lichi ko ligote banga nabo kore egasi yao yo gutangaza gwetire television utabuga tiboko ngubonde ekiagera ubusore bwakire lakini rende na namanya gotebanga ubusiboro obo mbubwa tamajikaye ngaso ubusibore bwa obo koerera no obuonya le bogo jake ngayo wona toko genda oeterio ka guchimuino yo kuno ubusibore bwa nyarebe ase amajike serikali ngoteba renga ubusiboro bo tokubutwara na responsibility imagine kituranye bekaze ekwerendenga yes freedom with responsibility nga eno bwato busibore lakini busibore bwa ngaki okobokora tibo bais to basa ko mojeronde nanto basa ko mojere community go serikali kare ntu agatebere nga busibore bumbo iyo lakini ngokora tu arenge mirimo rero tu atebere busibore mboro lakini ngaki ende nturi gokora mirimo muneta keire amachiko ye regulator ose yense ga gotebaiga ebintu mbire na ko bato busiboro bote te ko genda gokora ekamo kiabo
no gokora mang'ana akore ndesegi yani agosegeta abantu barwana ekende no kore emirimo yawe ase engencho yokubeka ebintu gete bisarike eyindi ya gatatu no gokora emirimo otari gojali ng'a ekwerende igwatoma omoeri oyo engiye gotwara muna bono ndire okonyora abantu basireriwe gose no musubosokano bwe paroba abantu be family basirire tetakeri ng'omonto amanyoko orioka ririo omonto aijire abande insebare amanyoko rioka ng'a nemaiki okomobekera ng'ang'a kiogwete ari bono nokokera nagwete bobe naende gosigara ina shock takonyara gokwana gose omonto okwereru n'omonto bwe family yaye ande kwagenda gukuna kumuburia mang'ana ari imemo nakong'wenyoria netagete kuba more time compose himself or herself kwama yoja kumuburi maganga kiarenga igo ebintu munebi etukorwa nga family intrusion nga tutagete ko so amono into the privacy ye family mbe mwana sana senior mataraso kubeka borongenga iyo bosibole bwabali kimboro naenda at the same time mbuyo bya kulende kerobororo watutabirenga senara tutaktakiri twika bunabaliki because a feedback yora nyore kerwa kolje ginto gete nabe buno mobekano yukwarulenga omonto you asking them immediately tell us that kolrega and they are not in their state of mind here but rende my question is into bunabaliki egasi to no wasiulia either kebekebe either kebekia that is our work the when obosibole waito permanently to kolega situ but here kwanyoranga chikesi nchiroro we are tackling a story kwa either a story chachire chimbe consecutively wana wayaranga twachakire konyora criticism sabaliki banyore criticism ganga you are focusing on bad stories muligo focus story chingia and at the other hand kwanyora story chingia chiachire consecutive and on the other you are focusing too much as in debia muligo rebibe bigo koleka so I feel nga obwana wetu which will wasona in a bit wana how do we have to handle both good stories and bad stories sine ntotora abe tugo tumia sokorika ose komanyia abategereri kwende nero ringana ndero togorwa nga public interest ngabo tambi otararika amangana ayo gutuma gukiziko eborie inki araji kworokia uchiase community enene inki ago jikworokia uchiase section gete ya bategereri onya gokonyora nga nijikorento bokon nabo gutiga to yabeke ngenjo gete kwarengereti lakini onya koroje munabono abaliki kasi abene neringa ne yo komanyia abantu kubagokia na kubasomia to educate yes to educate to entertain and to inform ebi mtoliko woro lakini bona ase binte byonse bina birobyo mugotwara bire birengo byabo as a public interest inateba for example umwantu batebirenga oboyimbora asegete obobi bw'abantu bamanyunga ya obimboro n'abantu bagaruko bakora nobo tige serikali y'ikurigireria ebugata abantu abo ibagambi bono maiga ya abandi baje goteba nga yaya ng'ingige kogera mugunda kurika manganayo ibono no gutaka gutuberera amabe as a society arajo society kero undeta iyo tagete society etwara abairi kera ikura ni magandiro maiga egento kende onye obantu bago complaining ama akwirinde mbube yalikwa egasi etundu no kurigireria nga egento kete muna kerega neba muna bono bugete kyanga kyayijigo abaliki otwige nete butambe nga magega yege ntugetekia amangana naro amabe
na ara ito kurigia nga na ara ria nabura nyose change ijo ko ibet Gusii nabura nyore nga umuntu nare utagete ko kwajange ijo nere aonie biashara biaye igara nabo turaburi ngiye kora nyara na kuvuga janga jirichingi yabo tambe na ndi type ya mukabiriri igo magega yege ntogete ekia ubemboro na buo no toko ndatuarige lakini toko bubeka sengenjo yokorokia abantu nga ahambu yare na ambu bare igara butamba mangana ito tegete ko yarika nga we maintain balance obobe no buya tukorokia tuamanya kuruororo tuarenta o maene to be factual egere report yamanya gukamilika obo konkorra seitano obo abali kibande tuimboka tubagana twitwali kamangana nyarebe otokire nebintu bide biyo bwebi twakorera abo nturi uko boli nyarebe uri ngaki abantu ngoteba bali nga ebintu bibate nebyo na maene nera tebe nga yaya ebintu ebinche biyonko biyo kurwasegete nande ebintu ebimana na malisti yangorete igo nere aruense mo yaye abantu bazo tebe ngaki nyarebe uri kyabere no muibi lakini ekaro bako soma nga nyarebe kyabere no muibi nande nero manya goteba nga ebintu ebi nagorire uri yongorere tibono anyari ari akabite tinkomanya lakini ebi ne byane nabo tokotaka tuabe kama ngana iyo kabiri iyo abantu bari banyore report iri burunge pesa sine kerdo endreda sense meyo ya korigiri freedom yeito ntwara sense me ashakaora ekero mangana asiori gwake serikali ya gutanga media na matiriko swali na sari ya very public place bagata gutanga wewe kero bekana kodo ko mugwasi miro moja bako jabaro bekana gora tuningo machikutore bina abali kibina etwa siore timano yaba twataka gutangwa nere biye serikali tutange asemero me kera lituko nanda on the same note senior engane ya shakahola is the same media ba let ngane yega chagocha into the limelight otherwise kanga kenenge yoke manyire so na into buna abaliki ndutaete kwera sereki maene because it's affect yere keromo Kenya so don't you thinking kidogo ngoto tachirira bare asa mangana yenge nchagona takumanyikana to the society bono nande gotogwira na asali twateba nga public interest serikali ne buate oseneire chinguru cyo kurigereria nga society mbuyere mangana ndete yako yesaria nakwana litangani abwege ntunga umuntu osireirwe ososire no yo mwabo abandi bagenda kumuburi ali asara ile insenga ndotebya ngonga akyugwete elia asekwene tokoro nga that is traumatizing the person na serikali yasinga njunga na iri nero obusibore bokuriye linge community mbiyere nabande era arigererie tebe nga tuise gotiga mangana na ko ba reported boire rere mebere ingana iga yarusibu mambi yarusibu ngu traumatize tore community ne community yeso ekubonga ndogende tuwakure tuwairi anya abantu bangana bagona kurusibwa ngayigo sina ande serikali yalenga igona yaro ni take gutiga ngaya kuratigira abwake already mwaro rene magozo nakoreka ntiki naro kanta ngengeri mwateba nga bantu bako complaining ngito no kuboli boire aya ekwende nde yakabere nabura nyore gusa abantu getimbarasi gete batagete gutubirira mangana gete munabona twateba nga mayega yege ntogetekia nabura nyore gento getenkero ekebe igobora no nyamagega y'abantu geta wikia buande gusibare as positions of authority nabaroje nga mbakorete amagoso gete naho baratake goteba nga ya mubazo gokoreki mubazo gocho lakini yo moheri oye no mayite nga bariki tibana gotika kende yonsipi paka kama ngana manyika nonse ne ire myake koira bia sana senior bia mano majumuri ngotore na Araka Matara senior obeira se industry media sama tuka manka bat experience kengera na tua moreta karabali kibago celebrity tuko
lia World Press Freedom Day arene tukwenda senseme yiri goma yigotoka sibinge tutumasaba ikaunde Nyamira no tuchukumira n'abarikia bangesa bande bali mwanda tuturigeri abariki bano metemba turigeri tokubakira mbibo nene kromo chorte kuri Ndizi TV nero wansumo sia simambia boniga bate anango bakwani tore tokujukora ngo bakwani turabariki bali baturigeri simambia bona bali be ali ndiko chia sensemeria sine kado ndete igo kado ndete kanya kuborani mbia bona mwanchumure turarigeri na ndo twara Labor Day tukareview mbo ani union gete jigeta na masakarabo tubune media union ejito chiato konyera ne geta kire ko bebe ndo bwate Kisii twara KUJ tubwate media council kato kwanda kato korenga nebikinde ngeta ni bagwate yabo abantu bagwate yabo nati kubet lakini era kumajigorana ngote yabale na power comrade power ntubawa hituneli nani ngaituranye beke nani ngotutakire kubona ene karo ibintu bitari ko babuya obusibule mbaro asense ito nga keraba kori emirimo batware ekiombe kiabo gekubarwanirira obokori bwa bwemirimo na into abari kinto bwate bono obokongo jabure bwaba muna bono iga kinyomba kinyinge cyoraria ngoetera kirama kongu sana goetera hali ya uchumi baka abande batebirie abakoriye bwase babonga bakekuratenena nga besa njiyo chisenye bagwakanwa igo bono akere wikamna litukuriria Labor Day na begotuka nga abantu batigarita abasinini emirimo nabake bakonyara gotiga emirimo iyo ande bagenda aria stadium na bara gukoro solidarity yabo gento kende ya kabere abariki abange mbali members b'iki union chi nyomba chindengere cyobora ligigo kani abariki beke wango getenga anya kwarikirwe emirimo ato basakobe member ye union obuno bumaene bwaye lakini yaukani konyore gasiye oikato otigeto basakoba member ye union igore ndi bono mbago twara ingurukiri cyoko genda ukigo ko demonstrating na indungo magitolo tukerito kibesa ense mende na inde yindo jenga yabeira matuka mange ni elianga bali kintori kurigere na intu abanyene ngaki na intu nabakori emirimo egere ngaki nyinge tukurangera ngaki lera abanyagitari bagomira tuwagenda orro twali kama nabo ngabagomire bamentu mesara bacha bamentwa lakini intu ntori kuebori abanyene ne intu amangana itonga kiara no badomena ngona no twegera ntwe kabe ko nanda mitu bitu yegana bon abuno bo kongo ja burabera lakini rende ne elianga egasokora ne nkong utatigarinde na ende chinse monchire utatiye emirimo nga ngojigotebure nga gwagomiro iwo mushahara ese mo yabe yemo ne imwe yabanyagitari twateba munyagitari utigiro murwaire getanda igoro sengo mu bararenge oroje ochire kogoma ajanyoro murwaire yobo egento kende munabona bariki amangana aturikira asegete otebe kwagomire nga kinse kumanya timaiti kusukwana kore buri ayenga obokeri tukeri mama ambio nyore TV teyo radio teyo cassette teyo no ire nga usenense yore no ebile chi asingire to kuruka essential services kitabwana de tio muntu otigememo asante sana mwancho murigereria na watora igabu na bariki toko represent abaminto kero kendi batulugire tukora chensemo au angu chitoleko batumira maige kiagera leo ni siku yetu leo ni siku yenu ekero mwancho muriage ndete gutubwate gwetera online Ndizi TV news digital gari tumachi ujumbe ande nyorantu akobole tingali bagali abariki ase society ayabuno mwancho murigereria kwara ligererie libagerio ndiro na kyayo liroche. Are you appreciating egasi yabariki osekero kende nkeragera kyobwa tekera bariki baguchingira litskolia rero na kirero oyo minto Brighton nere narumo na kyombege toto tebeti tumetinge kumwe gachichake njeta chintabwa yoro manchi moyeria na kitoko sanga tokoranga ine emirimo ya itabariki esengencho nintu the role of media as a society nireteri bagali nenemono nabariki na bangi bali kurwa Gusii na kurwa Nyamira gusasorongorwa Gusii na Kenya ngima nense yonsi
na rero nao tuli na senior Matara ukuna gotwa uburabu kiagera urabelje sigasi myaka imenge 30 years. It's not something so small. Ine achievement yenene sana nere kara kuruo kara kulitaya tumeje senkulitaya bale na bagutige legacy enene bune yagende tugusangana tugeiga as studio kurende senior amantu buligere gendera gutumekera kiao gwetera online nabo igo gwetera ase enambe yuere gabo ase TV yao yo mtu Brighton karanya chinga kina ba ukunyolia ngana kiere kurende na nchini mbate concern no muliki ukina bona yo mtu senior Matara. Why do you finding abaliki abange abali underpaid despite ngegas ba kora is very hectic gotaro ende mpake kona gitole that story ebe uchakumanyia abantu nigasi getenko and as you unions KCA KUJ Media Council of Kenya kuma chikoronekana ngabono abaliki bande mbaroro barabubuate that opportunity unlike the ababono bawo kina bono there's some things ngo chinara riena ranga are you really fighting for us KCA KUJ egera na into maslahi yetu yende pale juu because we sukuligerelia for sure abaliki abange they are going through hell abantu mpaka batwalira musongamano wa mawazo okwenda go cover a story gete. But no, it means you wake or you don't know. Only God knows. So how far are you fighting for us juniors osabariki so that na into toisaniki? Because into toisaniki. Buyamo na seri swali riri kima. Ntoga enderete mna viongozi bie ki grupu echo kurwanira maslahi ya bariki. Okay. Aya mabona linga ntotagete babe bagwaka nukibeza cyao kero mutinyi. Kera abandi mbare batari wakanu barahire no metenye tano wakanu ende yakabere ntubwene ntogenderete kurigireria nga ataro bakuruwanikwa ngogamba tole ne serikali na ebiyo mubiri biusikaine bali bakubarwania bajukurirwa atu amna bantu bandi bose ensemende na ende ntogendete kubarwanira abaliki egere banyare gutwara masomo scholarship muje yiwe cyara gica nabo toko abali batagete na egento kene na ndekere muhimu sana ngerianga ngotema tuli kubeka abaliki babe mune ense mugete onye orura sawo korabone gazi na nyore yagoitira training training ichiro chinene batari gwakana lakiwe nete gwakana ru university karoko gendo lakini mono training ejo chiko bakara in house egerende naborero umuntu ararwa umugu chira sekete nabona ngora umurenga yarberero garenga ujiri guse mashirika na BBC se Deutsche Welle asenga injo anyorire some enhanced training ina atogende tokora. Lakini komentari ndi abono nanjenda tiga ko ba modoro ko bole maswali da sasema ya Kenya Union of Journalists ene na banda bangi bale ba ko chaka lakini abangi bara basiri ni bako batende basoya union ne jimo tata kitiko sororo umete anne no ne mekutana abantu bakugenda ose no ne muntu ko train you ku Nairobi osasigete ba ko chora turu montore union patana ko senke isie to enga abantu babere ke uche to abantu batato ose media council to abantu bane koma ko nyabanta basoire bate basoire bangire basoa mara kuma ko yoro no muntu otomirwali ero somiwe bone ndoke tukunikala jina abantu basoire union iriura kaningo soa elinde no waswali eriboere because ke isie ngu kabarwa tore mekutano que yo que va a dormir con una media council. Luego yo montaré así media que está por ahí, no ne media card. Cada uno no me gusta no puedo marar y pues o sea igual o sea cuando me gusta no tener una manda manaya y que alguien tiene que identificar aquí hay un molecule coño monta por ahí y llama very challenge. This one ndiro na nata kankureniri ebuya ngwate banga inumbono abakaba muki na se gasi journalism na inki go sege kogera mutaliko wokonyo bono abantu abange ntagete na ende ko eresa burunge ganga amangana media go se journalism taliye gasi ya muntu ndi bwensi
na ararorira abantu abange omonto akorwa ase akorwa ogenda supermarket ogore notebook ogenda ogore camera ende nero okogenda ase omokutano ore ng'a nara akorika na gwaka ekwerende journalism negasi etagete abantu abasomo naende journalism negasi etagete ekigwango gete kia masomo muna rero media osingiro otarikwe if you don't have a training at the degree level naenda baliki abange rero okonywa maybe they are lawyers omonto akore kwende ya law lakini o deciding tigangene okora journalism so a profession ya journalism teri ya so ndebwensi ngora rukorwari oso ime abasoro iri bali mogo choro mutagete gukora kabiri ingoji kugure kwendo so emabu nkobwatu ore kyagere serikali rero yarura machiko no ne license iri ekorwa igo musigari ago kubwata ayesikani okonyora tebwati kende ayego gusibwa ngoji gotebore ngaya no murigi ore onye kubwate ebintu bire bogas egento kende naende oburiki go soma you read everything and you read daily egero be informed yes abaliki na ubakorigererirwe gero omonto kende kiabeire bagocha bakuburu nene amangana yake mogo yasoma igogo ikomanye egento komosemi teri aso omonto gosoa igori okongwe otasometi I'm sorry to say ngabali motatagete gosoma lakini murase profession you are being unfair to yourself ngwe goserora mwene soma yura abo muntu re competent na ne karo ko iwe issue muna bono ya for example abali kingo to mubali ngaki yenda ka chukabe an economist ngaki ogo chikurika mangana ko ase economist onya iwe ko mwenye to mai what economics is it's a challenge wo so to mwe ngaki yenda koti ka chukabe a high profile case to manyeti procedures ye court. Sometimes you can be committed for contempt of court. Iyogo yanda oyo ya okajibija jiriji halia kebe bwato muntu yunga yuyaru. Ayaru that's true. Senior Matara. But Osemi Biakigima, but those are the cases one of the because to avera bariki abange in this industry na wate mondo kama eteko ogore camera ogora na nini oigoro suru mtandao ya ranga mbio koli so you cannot even differentiate who is a genuine journalist and who is a fake one even iba no bire asa matuka ya kulende kwa roro basemia nga we keep on studying and studying so that we embrace emirme itotoko tudara na seseme iche seme so yeterake sine ujoro tenga kibono mundo metento bate mainstream yo kwani na mangana ya ye online kama kwa yoro monta kubika no ne kribu una tote monto monyora para ga kwete umubika no yani journalistic skills jinji kono akio monta kitote monta morikyo monchu morio torire the difference between abantu marali erara ko ndo professionally kono to blame into to nsemi abungo kwano lakini nende na team yedi tukolera usinia ni na shaping a future of rights freedom of expression as a driver for all other human rights topic ine team yedi tukolialero tukuri kabisa na shaping a future of rights tuke sindo shape rights yenye yetu za kiriko shape botambe ntubwate kintu kuruka nga umane bwa manyabantu human rights egasi ya journalism toko ye separate kurwa protecting human rights that's true abantu kitembanya cyasira segete mbali konyore ndagera yabo mbatagete konyore ibintu byaba bibalengete negasi itumna bariki kogenda goteba ngai gambube nki muko balina ekere ni bintu batagete bakore ekuri ndinde wateba nga okurigeri guchimutwe nga kiego jakoba in journalism tubwate kintu kuruka dynamism journalism ngo chenchire engenjo twari ku report y'emyaka yaherire tari bono to ku report iwo bono tutagete kurigiringa ngenjo gituratumie vifaa vya kisasa tuetia mangana asinjirere effective na endere buyego chikokonya abora anyole muna bono amangana akolekanire egijiji gete mahali ngenjo kia mangana yara ikere serikali bwango na onye no bokonyi bolentu ini arutagete kubeka yes Mira sana
eka twendete senior kitoto turasoma SMS iberiso twigase bari batumire tumakwendera kyoto gituju gukora simambi yaboniga morning this TV show ikopoa enesira kutoka Kianginda athena tubadhibia kabisa biemono sinte nyaboka athena biemono asomboga ni weri tuko mukwani na njitiga moroke senior mukwani ile athena ga kyabariki ni nyinyi kio cha chami ekio gise kwate kaigon turanyora alia okoregana igona inwe twara lituko ligia biemono ekera utoma uchumbe ya Jackson Onditi athena bwa kiribia Ndizi TV amangana ayuna maya bono twamanyire mbarabi apariki nande nari atakeire gokorwa nainu kitiganya sabaseni ekyagera na mange mugwetera na intu twanyanyora kurwa TV chi radio na ali kire mbiemono asibari manda tutumaje SMS ne simambi yabonia asante sana mwanchu mulele yoganda tukutubwate gwetera online Ndizi TV News Digital ndo chenga yule moja kuro diaspora watebanga noale pamoja na intwe Vansi Kerry kurwa Rungai Kajiado County awatebanga nonde imawana maminto salimia mgeni sana ndani ya studio asante sana na msherehekea siku yenu Mungu awabariki biamono sana na wale no mwana yokoro kwa Shaniz Mora biamono sana Maruba Jeff awateba mashambani Katal nere natu watetie bono mambia Angel Roisa nera awateba good morning awana maminto access to the blessed son awateba good morning following up asante Teresa Kimto eretayare gagende tukutubwatia online with Facebook atuligeretie and awateba good morning Sarah Brighton kwania omogeni tubuli tukolia lero tunashukuru sana tuning in from Murang'a County biamono akunga junior alikire message ntambaiga but I have to read it awatebanga hi Ndizi TV this is Fred Akunga Shabik 001 of Ndizi following live from Nyanza together with my family. Firstly, I thank you so much for whatever you are doing to ensure that we have received the first-hand information from each and every part of the world. Secondly, I would like to encourage you for whatever you come across because you are also human beings. Despite of being journalists, sometimes you face hostility conditions on your duty of work. But brothers and sisters, take heart and take it easy as you never know for tomorrow. I cherish you since you are the kings and queens who make us proud each and every moment. Congratulations to all wanahabari. Happy Journalist Day. Biamono sana Chris Akunga. Amini Fred Akunga kura chinse mocha Nyanchwa. Yes sir. Evelyn Bikorondi kere wetera WhatsApp atuligirite online kura chinse mocha Mountain View Nairobi. Agoteva say hi to our senior hapo ndani ya studio. Agoteva kindly ask him, do you guys go for trainings or for therapies because you see a lot of things. Munakava vitu mingi sana horrible of them. Zingine hata mtuonyeshi, mnatufichia ndio tusihangaike. Je, wana mpango wote kwenu nyinyi wanahabari wa kuwapeleka ndio msikue hata waenda wazimu? Sababu mnafanya vitu mingi sana. Asante Valini Bikoro kura chinse mocha Mountain View Nairobi. Indoche Lydia Mora nera gontevi my sister and my brother Brighton na wangalia sana. Say hi to our senior Matara. Thanks a lot for the discussion of the day. Abo ngati abali kuna utumachi ujumbe chabo na haya turatigwa magege namba ya seminari gorogabo na bogo tume ujumbe yao egero to yasome kiagera leo ni siku yetu, siku ya wanahabari walitoku baligeria mangana tuwa basakira egera baikira senchira yobekira wetera magazeti wetera chi TV na wetera chi radio nonyana asichinchira cha online ngora tanyora mororo senchira ya bene bien sana osinia wera ngwetera drama kongo anene karongo mendra uma komendisi uma woto taisinia kiagere mi tumbire to korra ko to jiro kaba bire bibe bono binanto ta ke tiu montaro le ska ndu abika bona ko to abika stiri on to disturb na kia como bale ko kara da ki ngora iru mo rende mara no ene massage mwanyo arata no nyina ayo massage mwanyo ine ere mirimo yitu ase biombe bibia ji association with unions yes nga tegana indente be nga igazi ya journalism teri asebaria bakonyegerwa maru it is not for the weak aboba negazi etageto muntu romoremu ekiagere bintu tokorra nebinge
na gukogenda cia cyari yabeire kwarura muna abantu batachirwe muna mangana akorekanira manyinga gwiteka gucha ebintu birio mo erioye ngocha bire bya kusarie birengerere igazi yebyombe byeto ne riyo kuriyenga nkuri gitore genzuko nga social support as members baito yani bagukwanerwa na psychologists counselors egere birengere byabo bira na inse eko era mangana tugwitera na mange mono muna bono chikwende chia etire ingagi chia etire abange baito mba bete ngenje yo motegere yabo ria so moro ria tebanga ngango ja turenga kiende twa muna kibarimo enga kiende nere magaga abande baito babete kibarimo paka bakacha koba cancelled asengincho yamangana ali bare korra ande bagendete kunyaitira ntagete kubatebiga ebintu birimo korra se ki television asamangana makongu tali bionse mokorra mbiro to kugacha bitatagete kuorokiwa abantu lakini nonye ebindi bitiro kuoroki bikenkora kuwoni to ngaki you are about to witness something that can be shocking to you egere to go prepare igo psychosocial support ne ere mo yabo to kubeka nonye mnabono ekiombe kiane ya Kisii to publish ile kitabu gego diri ko yamangana social psychosocial support na ninganie at one time nge abantu bake basome baligiringa ngakwa bwene te go contact themselves ngakie kwin teli biyoga endere go kolega chieko na go cover events omoli otali konyo social psycho support because at the end of the day it will weigh down on you na kwa nanga kura ilutra se training ki training ngogenda tole ikire either in house usina na buto sponsor abantu bagenda for such trainings ekine ngento kere very important that for a journalist onye nkwa nakogenda or we that type of counseling a problem is building up in you yes the earlier you do the better senior mbia mona kana tere kumurekera iga kabisa semambia bone kumanyibulya maribudoreti senior ekato nderete abantu bali bali iskaria paraba bwate negative attitude no moriki ere no genda nabonya no mwari mugeta bwate negative attitude kabisa na oyo nacha kenege yara kole osonyoro sino yo momo goserete osino yo ndo korete report ti ngaki abanda abantu rabatena yaya tali bonsi natata kiroto negative attitude because yo no moriki utakire goteba educate ayana ne birengere kurana still on that bona ngibona kwa boliri kwantanganira sini because this attitude yagerre we lack information okwenda asegeto tagete response of something omuntu kuligereria or they know I don't have time or you takire correspond on that matter or let down one kwanya kwa story because they balanced not what every story must be balanced asking in job ordinary information and know what they write you with that information nande kera kwa goteana ni ngo here post uji kwenye twist yes ono mwaere side mangana mara sana umuliki umusani kwe community umusani ukero umuntu igaro mutumwa indire to kura kwane ke Gusii nga ngomoto mutaliki yani nga nabora atumwe ogendo ichonyoro bokongwete so yanta gete ko tebie community ga nonye naba bande ba ko teba ngabaliki nababe abaliki aba nabasani baino abaliki aba nabamino amasirai na ya obago ba korinda baire ko bamuna abantu bamino nabura iriro bokongu bwa ubate bakotebi authorities yijigo wa apply mnabona tigamba example nkorente rutura abantu babugata mario marweri geta makongu sana abandi batwari kibinya gitari kinene bataru jinga ngakika bago kiakana lakini goedere media karatu abegira manganabo abakonya abantu getego zikambani cyetoke zikubazira gyatebire ngwakana tole biriyo nko mokonya tole in this way no na abana kwa register same no na abana kwa register mna bono iga I'm very happy nga
leaders baitu mba active very fast wakonya abana bakaenda isukuru konya bakwa America iniga si media bona ye akaroko teba ngatutage media na ndi kwaji konyerwani mambi ya media na erogotaka mambi na ngurwani gore yes oje kwa mama ngana asi nyuma yagocha ngaya ngangwanira mangana ne nangire gokora nangire wotegerero igo abana basani abalinde gente kamo kinna ta teba mute to differentiate between igasio monta gokora na maybe ne libiti na mubwatene yes that's ayenye kubwate bitina ne individual omurigite tikako birenda sigasi aye genda diri nere mugamba mwana yare rali lakini onye negasi aya gokora gutete korento teko bikari gasi ya kwana community uri no mutumwa we community alafu naende senior ngonya warole journalist bako ba attacked so much na mangana either verbal either through writings. Who are we answerable to? Osonye ngento kiabereire gosene media house report gete yari kirune taringe twanyora so direct attacks either kurwa serikali either kurwa bantu nyene either kurwa. Is there any channel eli wanata kubwatibu instead you attack a media house instead you attack omoliki a channel nero you wikera relevant because I believe nga ndobwate na into ebyombe turanda a channel nero inate banga majiko naro ku media council akero kwaro liringe report yo muri kiarenta teli factual yani telibuya na obwende ko ira mangano tebe nga anagose lakini utara ikorro no utakeire o contact o manene bwe media auxilia ora la mikenero motebie nga report ye telibuya akoige ndukirito ko the right of reply kwa very portrayed in a poor light yani kwa ni rubobe no bwate naye oburait yani obo maene buoko beke gente kimuna kiale ko ensemble yao lakini bange mbali okora yo abanga jabona waji kondika yo ngabon ojaga korama abantu so wakwende na baro bwe karo ba to okora magoso kuria magosande egagara koko karo konde kulika as online mangana tal kwende lero okubwato liji control ya online computer misuse and cybercrime law nero na ukubwatu so onye kuwete nga kwa bekirubobe ask for the right to reply obeke bintu muna biri in that perspective abantu bale bahote banga kinga ngoti tokonyorana yes aina bako genda koti badi wo kali oboli ngwa eterete ase a tribunal ya media council yego dina mangana mnaya onye tali bote bunga ira na wejo na ende botambe kere abali kibali kige ntuke tebanya olina na mane nkiarenge buya in the fastest time possible iho bago saba a apology na bantu an bel bago demandinga saba mabere egente mabe tali kia now to go apologize immediately and unreservedly. It is not the ending now muntu bano gori kiro benga yabere kwende naboko yebeka asere babeka mangana munali abenjirereko. Yeah, because again to kiagara ingo somoro pole ntu kiagara na tebeigo ngonyorole nga nche usana kabire story kumbera yeri kire unitarenge either yo kumanya sugo tamanya kwanyoranga some of us mondo okuganyire oko wakire iboko mondo okuganyire okorwanire and such like that's why naboli diboli binere sawa eline okubona lichiko it is criminal munuragende kurwani umuntu neighbor so don't attempt because tetake iribo follow that law egara ise ko banga nduru kubwatia majika sense yega ego dora atware ngende ko nga banana republic kero monta ko le bitubia igo tiga majika bwatigwe na ndi tiga bariki basikwe barabu they are only messengers be community wesana ni chemisi korwa ibe echo tupende ibe echo yali gedo sei bacharu ngini ibe echo abaliki gasingia abaliki mnapitia mengi sana lakini nyinyi mnafumilia pongezi sana monkwanelie Matara korwa ibe echo mono ibe echo guchi nyali bali adana nkwanelie Matara sana ambie mono I sincerely thank you for the discussion. Journalists have played a big role indeed.
You have made students continue with education through the support of well-wishers after news have reached them. I mean, the umwana ro kwamira asigete abantu kumoikira bale miyamane gasine nyinga bali bakora nimbe mara samana to maji SMS yana simambi yabona sinya katorengete jugokora abali kimbale ba siria magimabo bale on duty abange babo ikabono mparanyora bwene bwabo sijama tijabunjiranyora bwene bwabo ikaboniga no Gusii abali kibara sirire barakure katote basi bakure asenjerere yani iyo tutukana mparanyora bwene bwabo ikyaro jingero korwa irinde no ena bago kwa mbate na kimuri kyako borobora pi mero birigeta kirebe chiyuno itakere chitinge gose ne serikali alafu rende muntu naro boliri bolibunelio tukamugolrani so airanere onsi nara kuruka Samson Rosso kuruka machoge chachi agoteva we appreciate media fraternity asega sengia kolende. Ask our senior, how is the welfare yabaliki ekoba compensated? Ekiagera nkorra tole even awards tunaona some media houses, national media houses are being recognized more than the local media houses. How is the welfare yabaliki and what channel do they follow? Because mbana korra the local media houses bako rewarded in an event. Okay, tiangira de libo no njakira asabali kibago itwa. Ebiyombe byite bijiuni neji association na bibi bwene de kubwati ekinekyo. Kuligiringa nga kiumuri kyaitwa na ngumuita na ndingi kiaba. Iyo bako genda ba approach serikali. Serikali ni bwate investigative arms chaye ba be kama ngana aborro. Apart from ki union yeto ntobwate some regional continental and international groups muna bono umurikyo ya muna ro sirete oitetwe Nyamira kwa Francis Njaruri urokora na Citizen Weekly newspaper ekinaki alentu akebegete gikagendera baka the international organization dealing with the protection of journalists ikage take over tokatiga ekineki still pending in court suspects Zimbabwe atetwe lakini ikabanga evidence te ibaga bakasurwa lakini the case is still live in court ekiagara the moment evidence yenyego go come up it will continue einere gazi echi group echi dateba kurigereria nga murikita bwene tiko itwa nando yo kumoita na bwene teko kubwate rulichiko agambiwe muna muntu ndo bwese byokora machiko lakini ende gento tokora abori nkeringa ki inkyo korikira inkyo ko otagete goitera umuriki uri ogokonya yenga mno muntu remoke mwao mambia ogende uyoganya n'engombe yawo ngwa nyore ko yibituba no roje that not commiserate ekwende the benefit ye kwende yobwate kwatebiri about recognition ya various journalists nate bali tanganinga ababali kitosome let us aim higher ngoikere ngakibaga tebanga ndotagete abaliki moto mebintu bino go chaiga sinu mwakorire eligereriwe akaro wato minene rego jialigereriwe kiabanga egasi yanyalo ningia abenga mu mwana sukuru geko banga John waitira matemu ayabuya overwarded so asabaliki banda babalinse timo basa kuobanga yanga inu muri ko ba considered compete against the others tamoko nyore kwende iyo abaliki abange barure ni totebe ji media house ichinke bajiri ji media house chinene bajiri bakayikire international so still the sky is the limit. The limit. Asante. Another issue ne lianga tema kokora ekwende ngere tokoroka na in house in house trainings and the mentorship era go tebini ngura karonyo le award iyo
abange mbale nkorra bako lika boire bate bantu bana kanyora omwali uyu rangiri wote unga you have won so na word so tema ko ndikali kia bantu na aba bantu barabake mu baso gukwa moyo igera ni moja goteko babo abantu ngo batabali mno ndu ya will retire. So you are the ones to take over. Yeah. Nibo lianira berio mweli kiarando jinde biro bintu bya minyokira ke senior ndu bwate nsemo ya devolution dirikare mathene mwa bwate national mwaka wa national ndibo ndu bwate devolution akebali batakire ku work na county government erinde baikirani amangana y'abantu bamanye kiarano ino muntu ori bumachoga na tete kumayanga ki county ku work amangana akibana bali kiara lili akabe national lakini bono county yachire akebali batakire ku work na county government erinde baikirani bokore babo abaliki mbabwate bono libagaligia asengenjo nga ko devolution ya jete no barange no yiserikali kigenga abaliki babwenete ko hold the government ye ko the county governments to account yani nga baborokie ngigasi bakorera bananchi nelieta keire na ndenengia baborokie nga etali erengenjo mota idokora yo mokora wicha mo yabo yo ko hold the county government to account nelia igoro ya utilization of funds kibesa kyaruru from the national treasury nga kichigutumeka abaliki babwenete ko genda county assembly county assembly nere bwate kintu tukuruga oversight role asiba kuboninga kibesa kyatumutu goje county akigenda ward gete nga kiyatumegete igo abaliki babwenete ko genda county assembly babu uri nonye respective MCAs nga kibesa kyatumekire eyende leadership abaliki babwenete na barobuko hold to account the county leadership nga kiegenderete abantu mwacholi rumuntu kubakora legasi usiga akobero emiaka yaera closing kero gekurunga recalling close abaje ko banga anyabana inji baisa negetinga omojoli umuntu bachole tenko bakora ale mirimo mbabwenete go sign kisigena jagete ba mo recall ene gasi media ko bonu yaki na maene oyo ngai akoliro ikiri na disabeti ko ba recall yes aso kworo ke bintu ya akolireki akolire igo bono iga abaliki ntu bwate gasi enko musana yo koligiriri mono wetu tukunga with a microscopic eye kiga chi okoleka na se county egera bana inchi ba enjoy the fruits of devolution. Yes sir. Asante sana ayo minto senior Araka Rose Nyaboke Ariga nera kare banga good morning Sarah and Brighton watching you live from Sirari border. Greet our visitor. Wanyodra maiga mangi sana na yakwani abantu ba Sirari border by the Ndizi TV got everywhere. Tumevuka mipaka na tunashukuru watu wata mashabiki all the way. No team diaspora wananyetalia barara angambale na intuga iga tunashukuru sana. Anara igo kubole kwa Chris Orina kurachisemo chia Kitengela. I want to be watching you closely. I'm happy for you. Abaliki Mungu awabariki sana. Kulinda otebanga mwatebanga kwa abantu baronya abangi tabaliki naturally usaigo. Akina oteba when I try to look it deeper nonye ni inua baliki inua bajene mnachukiana hivi bure hata kufanya kazi pamoja hamufanyi hiyo mtasemaje oyo Chris oyunge orina kuracha sema cha Kitengela Moses Omwega watching live from Keroka bia mono sana alafu rende na Hassan Nyambane agotebanga stronger together agotevidani kiongozi no balime abwatetie omorobelio asenchira ya bene bia mono sana olio bwate kanga linto usiekreske kiagera we are finishing anytime from now our senior kwenda bale bachiko waadhimisha litukeli World Press Freedom Day ensemo yeli goma igona batura yekole anytime from now igotiga welcome senior. How can you talk about that? Abaliki abandi babo they are celebrities yani nabantu banchire asabaka kana segete no ene yani ukwariga ni bako no ko musana igo bono anyere ngana ndi bakaro abandi bake baba tanja ini
ekie gento ndakeruga those are isolated cases inga muna nate bali dinga na bora tuare problems no monto ndo muna bora tuana your neighbor you should sort that one out lakini generally media na bantaba ya abantu baiwana ine they have solidarity at one time ekero muna bona tokura ya press conference kuise konya oro muntu ujiro oronga gata getego seko koiranirio murikyo ndebobe igokora bonse bagumukaninga stop it igo ase uyo motegererio uboriri swali ndirie ngabariki baito igotwanchaine kiana yego to ko ni tamu yesa senior keratori getigo gukora nataka nanje metera sinini ndiro konya oro monta gotwa information lakini gotwa njunjuge tonya the information ostay wasini teko ba hadi osteko ba gasete teko ba osande o next toko manyoro uko mochina gintu kinaka wetu to kinga igwa ke watu so ndi mbe mwanju moreri understand na abara to gintu de to chiko chungu so yana ekiro bolimo na butura bento go tumeka osine na ngine ase okori kwa kwanire burunge sana ngatali manga nonsipi tura Rusia risiko aragende mbeo ebintu mbiroro bikurigerirwa munabone yinga garutu achunguze zanyona mana ali twa ku itali maronge igagotiwa ndategerende ndatebi abarigereri baito nabategereri nga ekaro twachire twarikira mangana twatumire ngatiga aba serikali ekore bone gasiaye na ende bona ayedurugura na gojo kuburinga mangana na rojo kwari geta njina ngora serikali yokora into we don't police the government that's true yeah kiagara egasi itu no kotebe serikali nga muroje gende yakora kanira serikali no bwate investigative arms chiaye chukuri ringa ngiya kora kanira onye mbali ko genda maybe they are taking time abara bunko investigate bali abantu abangora abande bagoja batebanga nganga janga kwa habari ane ngari kagenda sigete ekagenda mbuya ngana yakajwa kendi bakaba that's true senior no teriko genda igo ni ligasi tintu no goteba omoto mu watu miri go ile reporting ya mante biga amangana ayeira that's true alafu again to my brother Abolji it's very genuine and valid reason why na bakonyaranga wakolre story usomugano gete you've gotten already enough liwata gete because you can field you know what you want what you are looking for kwanyora bona kwanyora some other people mbatagetenga na inchi tigankoreki tigankwana nimbwata mangana bono for the sake yomorembo na boko okobabeka bakwana but you don't need that information ona kiwa chako nyoro batenga hani ngakwana tombege ngiro chande so let them understand nga no vira bembigenda because already no tagete ekibwata getanyo wa kenyorre very good sini ngoro kutore ekaro onda tokore ngoro kutore forte state ona rombori na ingekwa mobile forte state na forte state mwanyu tumekira na forte state bi alitura mwere bono for this the ne gwende yagite ase amangana geta kore kana ta umagega bare abantu bare guri linga sense ine mbara bibali ne chinguru bakanyore serikali nero that is the first stage igaja bakanyora nga obogambi mboro judicially bakanyora legislature nero ejichonsi those are very powerful arms lakini ndeba ujukuringa nane eliende ko yejere bwatere nere powerful nga ane media by the way media get very powerful onye wote ko manye media nere powerful tigege ntuke tege kore kana segete abantu basobe go getichirira media get go expose na ende demanding let action be taken that is the power of the media yes so intura bato ko the fourth state na iwa bandu bana whatever ndenga ende state ni nere kali kusene ya fifth lakini ndi into the worth to whatever we have been labeled iyo nere gasi itunga we are powerful we influence the community now we influence the nature of things maswali ndio nyambara takirunya gojara kitu ya tokore naro bona how many types of journalists do we have timetigia mimi do imamo from sune kabonyando kirwanda timetigia mimi how many types of journalists timaiti lakini ntobwate print tukabwate electronic maybe kusina ende amineti ndo atebanga mparo
bali kitu abeire abange sana mpaka watu waburukaniri you cannot differentiate kero muntu online kero muntu nabwate so I think maybe nari yakubuli how do you differentiate nabakubuli gara kindende oyingoro bunyamondalia ne twanyori birengere byae lakini baro ba print baro were dimbaro in electronic wana ba ne baro have television baro naende ba online na in fact again to bere to kubate bingeri ngaki muri kiondera lyo moke osomon do basa ko tabango oyo no moke nga agokora ni media osie renke nga na injuri garo monene nga agokora ni media no wonse da bamo engaki nere goika oya komanya nga abantu aba bali muhimu as a community so tego jayo mondo nga mnangura abantu bagora nga nje untakete umurigete kurwe media usigete aina bogora iwo mutake litukondiri ligo jagoika atayo oso omugani gara tukumanyira no yakimirime ekogenda sinenara kubori andru mukaya kubori na nere buya umuriki bwamangana ko ba affiliated to a political party yarekana buna nigo ale asemagete yende tari gotaka aibona wanekari gukwana right is right as in journalism profession ne bwa take to go ethics na ethics is yuji go tebanga to basa kutuara obo yani to basa kuengera nse mogete e journalism kero kwenda kukawa a function you go cover with impartiality to go belong to another group we say group ende ngao lakini ndende a constitution ngo tebere ngaki kero muntu nabwat right yae you go belong to a political party onyo muri kioro jinga aise koba a member ye political party na ndoga ndrete no boriki diori go ika balance between interest ye party ye politics na interest ye gasi yae njiba so clash lakini tabwe ndrete kuoro openly na nje onde ga he will not be impartial na ndi iteta keiri again to keni na ndi korara asabantu bagotebanga ngumuri kigete nga ya se patigete nga gobone bintagoli kani patigete this one to venete kubo ebintagoli kambiri factual mboronge bire onye bire bironge tikabe accepted as the truth lakini como associating nga na singe njale patigete aiteli go chaine lakini na ko musana sabanta bange wo balance endo getting the research methodologies to kurukanga bias you are doing a certain research but at the end of the day you will have some traits of biasness towards something wakora igo oise koso as politics mono na wala basa go exhibit that kind of biases. Hi, Niezron kutoka Kisii. My opinion about the World Press Day is that the journalists na jicheu rights yabo and should be taken into consideration. Rights nendo bata chiteke into consideration. Oyo Nesron kurwa semo chori bosongo na wale no murugyo ya Dolis na mumruma ya Dominic na mosani ya Kale. Baso ile miyo murabili do murugyo ya Dolis Dominic na mosani ya Kale kwa karabali ime ya murabili ya twaro kwana. Mbia Nesron ya karo kwana kuna tiba tusu wasoira sedu gayo wale ya baindi ya bonsi igo ya karo gobate ibune na ndisti bonsi mosi mbia Nesron. Asante tukole Richard from Kisii town era gotabanga do you at some times get compromised not to write a report about something by an influential person lakini bona tasa netika nambi yako bole lakini ndentu karo compromise digo sinya kodrabu ntobwate ento to kodre mirimo yitu tima ethics ngikitura karo keke Gusii chimbwa cho ko manyanga ki buya gusembobe chimbwa ichinto chibwate ni chimbwa icho chigotebanga ekaro kolega asiria turi kuorokia wanjele konde wensipi turi koe ugento ngojukolika amangana ibuya igo mangana itakuwa factual itakuwa balanced na kwere nde yo compromise is this a form of corruption
na corruption uma tenga tiana go spare onde e saka yo the week na bego swahili ilo ni kanisa ngora so asante kwa kwa ni abali kwa batatu bali baturigireti chagresinia kwa ni bali batatu sinia mete chama nada na ndo motige go wa maiga tokore bono tiga kwa ni aba tuli komo Brighton na Sara na bego tiga kwa ni nero muri munyakeruko wa bali kiase Gusii Joshua Araka itugo chakoba ko mugono rera ase gasi iyo na tiga kwa ni pia muswati tokuru kwa Rosemary ere nare ase committee iyo ya Gusii scribes na bande ntanyare go tigabono na bate birimbu ya mono na ende tigatogendera ko gasi itu tigato maintain ya maskani ya itu egere tosuki ense itu mutu biasa right na nje tigankwania bali kibonsi cross county ya Kisii mono cross getoseni kia Ndizi TV nkwani Mildred Momanyi Brighton Makoli Joshua Uta bali kibaito bonsi getoseni kia Ndizi TV bila kumsahau maswati kwa Irene Ocharo alafu rende Liza Ngira ya Rosemary Onchari abali kibonsi paka Sami Umingo tinko beba bonsi P Musa kwa KBC tunawapenda sana in fact na bange to mention by nemo kule nda sobwamo tunawapenda kinda watavi tuchape kazi tuzidi kupendana toruobo maana gocha saba na inchi kiagere yunarega situ wachora tabuna bariki uya sana na inchi tigando me maigane onso just media ose sorongo Gusii aba okora se company ya Nation ase county ya Kisii maigane na Nyamira aba okora se semo ya newspaper tote barba okora the standard wono tiganji bonjimo gani the standard ya se county ya Kisii na Nyamira aba okora se meli ya Media Max ibono K24 milere na the people day na basugeri sana aba okora bisi ya KBC ase Araka Matarale na basugeri sana service ya Kenya News Agency tenene no muswati Chennai tore na basugeri Voice of Victory Getembe Ndizi mwespi na basugeri sana yo minto bona abumbali bare asorongo rwa Gusii na sisi wikiri mbaroro mwezi to abasugeri to batena litukuligia itabwati biri kunyo binde byonse aneka to kwenda se getikeri kiri goma alieka tuma tena abantu ngo chabara abashimwe ngo chabare bamena indwe sinya karo sembo abo mwelio tukoro murobiri ono ngali bagana nje ndara agaranga biamono o mojama ni national chairman o Kisii oguru kwa bwana William Olochanak ase okotoro belibia na kotinira ekeumbe gito boronge nasa abariki baito bonsipi yonda batebinga egasi mbona ya chakire na ndegasi yana kohera bono kabange amangana makongwa ali mutwe na yande namaya ekamo kore mirimo yito yino ni totebe yonsto okora kabe na maskani mbuya mono asante sana Kisii FM nanye ndinyeba na radio funa nero ro enu bali kubonsi na bange mete gusiana botorange 300 abange sana na bali baito bara asense ya Nairobi nanyi tunawashukuru sana ikalmara za kuremere mo asense medi ya Nairobi kera bonsi na bana banga yes mbuya mono sana mwanchumulele asogo tategerra na bali ke krotolenge na senior Araka ekero atoire obosemi obonge sana mwarorire mirimo abakori mirimo usabakori abaliki bamangana bagwetera we go through a lot tutaite chinga kinyororo kurwa simole ekero tutaita mangana share na intwe barimo kwanga lakini mwataka moyarora se TV igeko begasi enkon let us share egere tokonye society egere twasioli biribya egere togendere barimo atoma chibesa usibali mwashirikia sego solieri ya yokonyore nengo twarra marieta ino kurende omobwinara liwe amo no musubate kuruko Petronila Mokeira gendera gutuma asenambelia egere nayo gendere kwegwera thank you so much asibali mwashiriki imo baisa gukomoye kiagera nkorari wa omobwi nkorari wale ekarucharagire chinsa isano na isa tutwakanga mbia mono murobiri twachagete ni producer itu Joshua Uta
chinga kitobwatranire noyo mito Brighton Makoli ekero twaringe na magani to kweli tuko akoro kwa senior Araka. Tunashukuru sana na ndimbia mona asuocha. Mungu awabariki ekero mkwenda tumeduseni bajoin batiginta abajoin muende na Yesu na murudi na Yesu egera togendere ni sabari. Buya sana. Okay.